Ande kanduang. Alah lamo indak basuo. Lai taragak, denai nak pulang mande oi. Pitih nan sayuik jo apo den manyubarang. Kama lah Samsul alun tibo leh. Lah naiak lah matoari leh, nak pukua 9 ari leh. Aduh. Sakik pinggang ni. Masuak ka dalam parak san. Abih lah tanago dia. Ko den kecek ka Uda den ko. Bueklah jalan tol ka dalam parak awak dah den. Mode iko pai ka parak, panek den dia mah, sakik pinggang den. Iko lah ampek tukang uruk jak patang. Mau dah den. Dah. Udah. Kama den Sul? Lambek lah tibo. Di ma lah inggok lu? Tah baa tadi, jak pagi gatal-gatal sa badan den. Tu nan mandi lu tu, baru den sampai kamari. Oh iyo dah. Oh, lah bisa kiro-kiro awak ambiak jalan tol arah ka arah parak ko dah. Aja. Jalan tol. Ai lah, antah pangana ni kah. Ang kalau ka mimpi, ang bia lalok lu lah. Namuah ka parak ko jalan tol ka dibuek ang kah. Sakik pinggang ni melo onda den dah. Kan turannyo onda nan ka mambawa awak kan. Awak nan melo onda dah. Jalan tol tu, tu proyek-proyek urang gadang nah, Yang. Urang-urang tajir. Urang-urang nan banyak pitih. Crazy rich cek urang. Ha, tu proyek urang tu nah. Den ndak matah nang den, Sul. Tapi, kini nan realita sa awak apo lu, Sul? Nan awak karajoan. Ha, kalau an ado kini itu sa lu. Ha, kalau model tu cek ang, ha, usaho awak lu. Ha, kumpua pitih banyak-banyak, rajin karajo. Ha, tu kok buek jalan tol dek ang. Oke, tu. Kalau banyak pitih awak bisa dah, ya. Ha, iyolah dah, kumpul-kumpul pitih awak tu dah. Den ka pai manjek atang pokat nan tu ah. Kalau ado pokat, lah elok den ambiak nampak den. Oh, kalau soal mamanjek-manjek dah, sarang ka den dah. Track record dah rancak dah. Nampak dah nah. Dok tanggal 7 ari Aguh. Ha, den taruih nan manang nah. Ha, manjek pinang. Manjek tang pinang, manjek pokat beda, Sul. Kalau tang pinang tu ang samo-samo, ang nyo ulun nan ka ateh dek urang, tibo ang di ateh, baru ang ambiak hadiah. Eh, samo nyo udah. Tu kan mamanjek-manjek juo deh. Ayo lah den dah. Den sato lah ado manjek lai. Dah lah tuo. Beko, dariak-dariak lah pinggang den. Apo yang manjek? Den sisiak batang coklat tu dah. Ha, mode iko tang pokat ni kah? Lah jatuah lah Samsul nian. Alah, alah, Sul, Sul. Alah kok balok ang sinan. Bia talok tagak. Lai dah. Ah, talok tagak lah. Ko doa. Aduh, lah siko ah. Yang ma ado den kecek. Dia ado manjek den. Dia walaupun lambek manjek, dah hampir sampai. Dia baco doa manjek dulu. Lupo den baco bismillah yo dah. Tu takabua namo nah. Ang kan kareh angok. Den santiang dah, santiang dah, jua pajek pinang. Apo lah buruk ka mak bulpen beko? Deh, kok pai den mak bulpen ko lah nan kalimo den buruk mah dah. Limo kali ang buruk iko. Bangkai ang se nan mudonyo, eh. Tapi labiah lah tuo pado den lai. Itu santa lu. Ya sudah, ngisi batang coklat lu. Pulang awak lai. Ni aneh. Babeda caro manjek pinang jo manjek batang pokat kiro, eh.